Oke guys, sekarang aku mau ngebutin mau panen kopi yang harusnya yang ambilnya merah-merah ya, jangan yang hijau, soalnya yang hijau belum matang. Nih yang kayak gini aja, tapi yang kebuka jangan kan? Boleh. Boleh. Oke. Asal merah. Asal merah ya. Nih, bau buruk. Enggak lah. Kenapa dilempar? Itu matang. Buruk. Nih, kita ambil yang hijau ya guys. Masih keras guys. Guys. Nih teman-teman. Kayak anggur ya guys. Manis loh. Coba makan. Manis. Jangan dibuang. Kumpulin. Oke guys. Nih. Nah, kebuka. Nggak apa-apa, berarti itu udah matang. Bagus itu. Tuh, ada yang Iya, nggak apa-apa. kebuka kulitnya. Gak apa-apa. Nah, Harusnya bawa ember. Sayang. guys, nih. Ini jatuh guys. Guys. Nih guys, pada merah-merah ya guys. Ambil lagi. Guys, yang ini agak sedikit jelek guys, tapi keras. Enggak, ini udah bagus ini. Keras. Nih guys. Oke guys ya. Di situ masih ada yang merah ya guys. Ambilin semua. Nih guys, tuh. Kita baru ambil 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8. Ya guys, pada jatuh-jatuh. Tanganku cuma 2. Guys. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 guys. Kita ambil lagi jadi 11. Ambil 1 lagi ya guys. Jadinya ada 12. Habisin semua. Enggak guys. Enggak berarti ada 13. Nah, kita ambil lagi ya guys. Jadinya ada 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yeay, kita udah ambil banyak guys. Di situ masih ada guys. Masih banyak di sana. Di dalam lebih banyak. Nih guys. Karena udah dipanen sebagian. 21. Jatuh. Jatuh. 21. Tuh lihat, bibi-bibi lagi makan tuh. 22. Mana bibinya lagi makan? Jatuh. 22. Ini ada sakunya. Ada. 22. Tuh, ada suara apa tuh? Ke dalam lebih banyak kopinya. Coba deh jatuh. Katanya.
gitu. Binatang apa tuh? Tahu? Pak, jangan-jangan burung dinosaur. Burung dinosaur suaranya gitu. Oke guys, kita ambil lagi. Di sini ada pohon jeruk. Cari yang matang jeruknya. Yang udah besar. Tuh, besar tapi di atas. Ini belum besar. Oke guys, kita ambil lagi ya kopinya. Cari di yang sana. Tah, Turun lagi. apa tuh? Nih, udah banyak guys. Banyak ya guys. Nah guys, nih sini. Ini kopi ini gimana? Hei, Biar bisa jadi minuman. di jus aja guys. Di jus. Jadi dijadiin kopi. Nah, terus dijual. Papa aku kan itu jual kopi. Jadi kita ambilin buat papa aku.